Цәыббра 27 акыр зҵазкуа рыцхәуп Аԥсны аҭоурых адаҟьақәа рҿы. 26 шықәса раԥхьа ари амш аҽны аԥсадгьыл ахьчаҩцәа ахы иақәиҭыртәит ҳтәыла аҳҭнықалақь Аҟәа. Хымш рышьҭахь аԥсуа архәҭақәа Егры ацҳаҟынӡа инаӡеит. Аҟәа ақалақь ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа рҟынтәи ахақәиҭтәразы аоперациа 11 мшы ицон. Аԥсны аиааира заагараз иҭахаз еибашьцәа ргәаладыршәарц Ахьӡ-аԥша апарк ахь иааит хыԥхьаӡара рацәала ауааԥсыра, Аԥсны аиҳабыра, аибашьра аветеранцәа, ауаажәларратә еиҿкаарақәа рхаҭарнакцәа, иҭахаз рҭынхацәа, ашкол хәыҷқәа. Ҳаҳҭнықалақь ахақәиҭтәразы ицоз аоперациа анапхгара арҭон усҟантәи аамҭазы атәылахьчара аминистр аинрал-маиор Сулҭан Сасналиеви Аԥсны арбџьармчқәа рыштаб хада аиҳабы аинрал-маиор Сергеи Дбари. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа иахьеиԥш иргәалашәоит ари амш иацыз агәырӷьара. Абарҭ рыԥсы сакәхшоуп. Дара абарҭ ахәыҷқәа рылоуп иахьа ҳаԥсынгьы зегьы еибаркны измоу. Аха убригьы, убырҭгьы пату рықәҳҵароуп, убырҭгьы ҳхамышҭроуп. Ҩымш шагыз, шыжәбо еиԥш, абас саалт, ҩымш шагыз. Зегьы, нас, Гәымсҭа ацҳа дыршьны, Сухумский баталион, Сергеи Матасиан игруппа дықәсит первый, нас егьырҭ дәықәсит, вот. Убри нас иҳалаҳаит. Абри сыхьҭ ҳәа, мап. Ухьӡ ухазы, уҭаацәа рзы, уԥсны азы. Ҳара даҽа ԥснык ҳамаӡам, ҳара даҽа дгьылк ҳамаӡам. Ҳара иҳамоу акоуп. Ҳара иҳамоу, ҳара иаҳхьчароуп, пату ақәҳҵароуп. Много потерь, но зато зашли. Радости было много, что сделали это. Время проходило. Мы тоже, в принципе, немножко здесь задержались. Ну и дальше уже без остановки. А после здесь собирались. Обидно вот то, что женщины и дети погибли. А в остальном солдаты воюют, родину защищают, без потерь не бывает. А сегодня радостно, что люди помнят, посещают. Аибашьра аветеранцәа ирҳәоит, Аҟәа ампыҵахалаҩ иҟынтә ахы ианақәиҭыртә, уи ашьҭахь аиааира шааигәахоз азы гәыҩбара шрызцәырнамгоз. Агәыӷра ҳаухьан ҳара Восточный фронт, убри арациаҿ стәан. Гагра анаҳго нахыс ҳшаиааиуаз зегьы иаҳдыруан, амала хәыҷык иаҳцәыцәгьан, нас Тҟәарчал аблокада иҭакын, ауаа рыфатә рыртә аамыз, аха зегьы ргәы ӷәӷәан, акакәын рхы иҭаз, аиааира шаҳго адыруан. Ала ӷәым ҳаман, абџьар зегьы иаара ҳамамызт, аха Аҟәантә адырцәы изымцозгьы иҳәазаны акәын атрассахь ишеихоз ауаа. Ҳажәлар рзы иԥшьоу аиааира аагаразы аибашьра амца ашыра иалагылаз, аха аӷа ихы изацәымцаз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа рҭаацәа рзы ихадоуп иахьа иҳамоу аиааира иахьыԥшымреи пату рықәҵара. Дара иргәаладыршәоит Аҟәа ахы иақәиҭыртәит ҳәа анраҳа ишгәырӷьоз. Ажәлар ианаарылаҩыз зегьы ҳгәырӷьараны иҟалеит, зынӡа еиӷьу жәабжь арбаныз. Акызаҵәык сгәы иалоу сыҷкәын заҵәы Мираб Ҭарнаа март ажәылара аан иҭахаз иҩызцәа Ӡаӡариа Џьон, Џьопуа Баҭал, Каполиани Маршьаниа, Ҭамаз, егьырҭ зыхьӡқәа сымҳәо, Пили Зураб, абарҭ аҷкәынцәа жәымз еибашьуан зыҽны инаркны, абри аиааира ахьырымбаз даара хьаас исымоуп, анацәагьы зегьы ирымоуп, Аԥсны абзиара ҟалароуп иаҳҭаху, рааԥсара мыӡыз ҳа ҳаҷкәынцәа иҭахаз рыдагьы иаанхаз зхамыхәацәа, аинвалидцәа. Ҩыџьа схәыҷқәа ҭахеит, аиҳабы иахьагьы ибжьы сымаӡам. Мартәи ажәылараан ҩыџьа ицеит, аиҵбы дааит, еиҳабы дзымааӡеит. Уара абеит, абаҟаз, сҳәеит, ара сеихсит аиҳабы. Уи ашәак шәаҟа дҟәыд-ҟәыд ддәылҵын, уаҳа аҭак сымҭаӡеит. Ҭынч акәын, нас даауаз ааԥсгәахәын, даауаз сгәахәын. Уаҳа ихабар ҟамлаӡеит. 2 июня иаргьы дыршьит, аихамҩеи машьынеи мҩахеивго ианыжьашьара. Данҳәамыз анҵәамҭазы ибҩа сырҭеит. Ибҩа акәу акәмугьы здыруада? Иакәымзаргьы дкасыжьуазма? Ҳа ҳзеибашьуаз иакәзи? Сызкажьӡомызт. Днаган ишәҭ асҭеит. Илхысҳәа, аибашьра гәаҟрамзар бзиарак ҳзаанамгаӡеит. Аҵәуареи аччареи еицәны иҟоуп. Аиааиреи ахьыԥшымреи рымшныҳәа аламҭалаз Аԥсныҟа иааны иҟоуп хатәгәаԥхарала еибашьуаз рҭаацәа. Урҭ дыруаӡәкуп Ҟабарда-Балкариантәи хатәгәаԥхарала еибашьуаз Анзор Хагажеев иаҳәшьа. Светлана Хагажеева илҳәоит аиааира аныҳәа гәырӷьареи алахьеиқәҵареи зцу акәны ишыҟоу. Гәырӷьароуп Аԥсны ахақәиҭра ахьамоу, лахьеиқәҵароуп уи зыла иамбаз уанрызхәыцлак ҳәа азгәалҭоит лара. Это действительно радость, потому что Абхазская Республика свободна. А печаль и грусть, потому что наши братья и сыновья не увидели этот праздник. Дай Бог, чтоб на всей земле Абхазии, не только в Абхазии, но и во всём мире не было войны. И мы всей нашей делегацией поздравляем вас с этим праздником. Благополучия вам и процветания. Я приехала из Кабардино-Балкарии, сестра пропавшего без вести Арсена Эфендиева. Я хочу от души поздравить народ Абхазии с этим большим днём. Пусть в Абхазии никогда не происходят такие моменты, чтобы дети плакали от выстрелов, чтобы родители плакали от потери детей. Пусть процветает Абхазия. Аԥсны иамоу аҭынчреи ахьыԥшымреи рхы ақәырҵеит хыԥхьаӡара рацәала уи аҵеицәа. Зшьа мыдгьылшьала икәабаны аиааира заазгаз аибашьцәа ргәаладыршәоит Ахьӡ-аԥша апарк аҟны иахьа еизаз. Сара ари амш аҟынӡа сзымнеиӡеит. Алаӷәым сыҵаԥжәаны, акәалӡтә машьына сзықәтәаз усҟан дҭахеит. Ахра Лакрба абра иԥсыжра ыҟоуп. Сара сыбра сымнахит. Исҳәарц исҭаху, ари аиааира ажәлар зегьы, аԥсуаа рзы иааира дуӡӡоуп. Ҳаиҷаҳаны иныҟәаҳгароуп. Абзиарақәа ҳаԥхьаҟа Анцәа иааиҵаа. Абри аибашьра ианалагоз сара убысҟан Нхыҵ Кавказҟа сыҟан, сҭаацәа сыманы ԥсшьара. 18 аҽны аибашьра залагаз ҳаҳаит. 19 аҽны ахәыҷқәа ҳара ҭаацәала ашьхала ҳхыҵны абра ҳаҟан. Нас аибашьра еибашьран, ижәдыруеит усгьы иҟаз, сшыҟаз, арыцҳара ду ҟалеит. Аха ус егьа иҟазаргьы, аидгылара ҟаланы аиааира ӷәӷәа ҳгеит иахьазы, аҭынчра ҟалеит. Иҭахаз аҷкәынцәа рынырцә бзиахааит, дара рымчала иахьа аԥсҭазаара бзиа ҳамоуп. Аԥсны ахы иақәиҭызтәыз аибашьцәа рџьабаа ахәашьара уадаҩуп. Иахьа еиҵагылоу абиԥарақәа аҭынч ԥсҭазаара роурц азы ҳаԥсадгьыл зхы ақәызҵаз аҵеицәа хашҭра рықәым. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Девид Анқәаб, Аԥсуа телехәаԥшра.